Raza, bienvenido en este canal. Ahorita vamos a estar limpiando el horno, pues ya por mucho tiempo es que estamos aventando leña, cocinamos y tantas cosas que aventamos adentro, pues ya está lleno de ceniza Y bien feo al lado. y bien feo al lado. Como lo pueden ver, algunos ladrillos ya están quebrados y ahora vamos a limpiarlo. Y este tiene fuego, pero lo vamos a zarandearlo acá y a continuación. Ponta la pinche pala grande para que 2, 3 palazos y vayas. Ahí está. Aguas. Déjalo ahí, déjalo. No le eches muy cerca de acá, te digo, güey. Hasta la pinche carretilla se va a calentar. Jala eso para atrás. No, güey, jálalo para atrás. No, este. Ahorita sí. Sí, güey. Este es el juego. Ese es el dinero, bueno. Ese es el carbón. Aguas, tranquilo. A ver, sacúdele ahí. Está faltoso fundir eso. ¿Así? Sí, güey, todo ya, todo. ¿Sí entiendes que es todo? Ya mira el número allá. Deja ahí Sebastián ahorita. Ahí está la pata. Sí. ¿Qué onda, mi raza? Pues así estamos limpiando este horno, pues ahora ya llegó en el tope. Como lo puede ver nuestro amigo ahí, pues ya llegó al recta final. En 2 días. Bien lleno hasta el tope. De pura brasa. O en un ratito, si En es un que ratito. vamos a quemar bastante. Pero Si, así si quemamos ramitas, no, lo que sea, si quemas ramitas bastante. o troncos, Sí, aunque sea ramita, pero si es bastante se llena de volada. se llena de volada. Y si es tronco y si es bastante igual, lo mismo. Todo depende qué tanto vas a quemar. Porque si vas a quemar poquito, pues no se llena rápido. Toma, esto ahorita lo podemos. Pues ¿a poco no fuiste albañil? Sí. Entonces, ¿qué? Sin puntería. No, pues todo alrededor es donde hace polvo, güey. Segundo viaje. ¿Qué onda, mi raza? Aquí vamos con el segundo viaje. Aquí viene nuestra camarada en un peligro. En un puente peligroso. Dice danger at the bridge. Ahí lo logró. Ay, mierda.
traes el agua. Traes un poco de agua, ¿no? Ah, no pasa nada. Ya traje para caldo. Para que descanse calientito. No le va a dar frío a medianoche. Así cuando venga un pinche gato y quiera rascar, pinche polvadera, se va a ir a la verga. Luego está caliente.